Ачапа ларни ӗҫ стажне кӗрет-и? Ҫитес ҫул пенсие тухакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пенси мӗн чухлӗ ӳсет? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Раҫҫей Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче телефонпа хуравларӗҫ. Унта тӳрӗ лини иртрӗ. Галина Тимофеева строительство организацийӗнче 20 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Тепӗр уйӑхран пенсие тухма ӗмӗтленет. Кирлӗ документсене чылай маларах пуҫтарса пӗтернӗ вӑл. Пире кунта питӗ лайӑх ӑнлантараҫҫӗ. Мӗн тумаллисене, мӗнле документсем кирлисене. Эп пӗртиках уж ватӑлап пӗр пулмалла та. Манса кайнӑ илсе килме ачасен свидетельство о рожденисене. Халь илсе килтӗм. Раҫҫей Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче кунне 1000 ытла ҫынна тӗрлӗ ыйтупа йышӑнаҫҫӗ. Тӳрӗ линие кунта кашни кварталта йӗркелеҫҫӗ. Паян вӑл пӗр сехете тӑсӑлчӗ. Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ертӳҫи Оксана Тутова 20 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Чылайӑшӗ ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнле улшӑнусем пулни ҫинчен ыйтса пӗлчӗ. Хӑш-пӗрисем ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ ман пенси ӳснӗ, хӑш-пӗрисем мӗнле размер ӳснисене, миҫе тенкӗ разница ӳснӗ, ҫавсене вӗсем ытларах ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Апрелӗн пӗрремӗшӗнче 2014 ҫулта пенсионерсен пенси пенси калӑпӑшӗсем ӳснӗ. Вӑл шутран социаллӑ пенсин калӑпӑшӗ 17 тулли те 1,1 процент ӳснӗ. Инвалидсен и социаллӑ пулӑшу пулӑшӑва кӗрекен укҫи 5%. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра республикӑра 300 пин ытла пенсионер пурӑнать. Вӗсенчен 120 пине яхӑн Шупашкарта тӗпленнӗ. Пенсие банк урлӑ илекенсем патне хушма укҫа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех ҫитнӗ. Почта уйрӑмӗсенче ӑна паянтан пама тытӑннӑ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.